Nyoe hana meucéh rayeuk, hana meucéh ubeuet, hana meucéh tuha, hana meucéh muda, hana meucéh malém, hana meucéh bangsat, mandum lôb lam kubu. Maka tapeusiapkan bahan-bahan untuk talôb lam kubu. Peue teuma bahan untuk talôb lam kubu? Nyang peurtama seukali, sadaqatin jariyah, sadaqah nyang jariyah. Kiban sadaqah jariyah? Geutafsir lé para ulama mufassirin di dalam kitab tafsir Sawi atau Jalalain, nyang maksud deungon sadaqatin jariyah adalah harta wakaf. Tawakaf keu masjid, tawakaf keu teumpat-teumpat agama, tawakaf keu meunasah, tawakaf keu dayah, tawakaf keu teumpat nyang beumanfaat. Mudah-mudahan harta wakaf nyan singoh watée geutanyoe troh lam kuburan, meuri na wakaf ngon hana wakaf, meuri na seudeukah jariyah ngon hana seudeukah jariyah. Troh lam kubu geutanyoe bak geujak malaikat geudong bak binéh geutanyoe, ikheun lé seudeukah jariyah, "Malaikat, bék keunoe, bék neupeukaru-karu nyoe aneuëk raja éh." Kheun lé malaikat, "Peue aneuëk raja laén dak hi goe?" Seuôt malaikat laén, "Aci pareksa lé nyoe." Pai geupareksa, itajô lah harta wakaf, itulak malaikat, hai bitoe. Cuba bayangkan. Maék nyoe nyan Teungku, nyoe. Lôn teuingat lam saboh seujarah singkat, sidroe ureuëng kriet lam donya luar biasa. Brat that kriet. Bak saboh uroe meuninggai treuk adoe geuh. Meuninggai adék geuh. Kheun lé masyarakat, lé ureuëng gampông, "Hai bang, nyoe adék neuh ka meuninggai, adék droeneuh gasien, neubantu siat. Neubantu breueh-breueh peue-peue nyang na mudah ngat takhauri bacut." Kheun abang, "Hai lôn, meunyoe bagian péng, bagian khanduri nyang jeuet kubantu, nyang jeuet kubantu kueh kubu." Beudôh ureuëng kriet nyan jak kueh kubu. Troh lam kubu, lheueh geukueh kubu, ka seb kubu, manyét gohlom seuleusai. Geupeuduek catok u ateueh, geupeuduek lham dan sebagainya. Geucok bapeuen geutôb i ateueh ngat bék itamong cahya mata uroe, kareuna ka leulah that beudôh ureuëng kriet nyan éh treuk. Teungoh geuéh-éh ka gét teungoh troh malaikat kira manyét. Ban troh malaikat geureutam geureutum, geureutam geureutum. Geutanyong bak ureuëng lam uruek nyan, "Man rabbuka? Toh Tuhan gata?" Hana geutuoh jaweueb. Geucok tungkat lé malaikat, pam, geuseupot, itajô lah pisang saboh. Ditheun tungkat lé pisang nyan, meunyoe kheun geutanyoe, gorengan. Pakon digrob? Kareuna watée gobnyan lam donya, roh gohlom geutamong lam uruek, roh gohlom geujak kueh uruek, na peureunah geumeuseudeukah saboh pisang. Pisang peue geumeuseudeukah? Pisang han itueng lé gob. Pisang watée tamat bak tangke pisang, tinggai tangke tok, pisang ilakée idin. Pisang brok, pisang lubah. Na ureuëng keumadée, ya pa nyan teungoh bi eumpeuen kaméng, kheun ureuëng keumadée, neubi seudeukah bacut, geucok pisang teumon geubi keu kaméng, geujok keu ureuëng keumadée. Ikhlaih geujok kareuna pisang brok. Maka pisang nyan singoh watée geupareksa nyan, meuditheun lé pisang nyan. Kheun lé malaikat Mungkar, "Hai Nakir, peue? Pane pisang nyoe? Hana kudoh." Pam lé geuseupot, igrob lé pisang nyan. Akhé buet lhée goe geuseupot, preuek teukeujot. Hana geudong lé lam kubu, keudeh rumoh woe. Geukheun bak ureuëng tuha gampông, "Abu, nyoe peue-peue nyang na mudah, breueh-breueh i rumoh, péng-péng cok mandum khauri adék lôn." Ka lheueh geu-eu lam kubu, lam kuburan. Dak meudeh tanyoe sigoe-goe lagée nyan, cit-cit tre lé lam kubu simalam sapo tadoh. Nyoe keu ibu bapak sekalian, nyang peureulée tapeugah na manfaat. Walau ada sebahagian manusia pada akhir-akhir zaman, bak saah-saah nyoe na nyang peugah, han troh doa keu manyét, han troh seudeukah keu manyét, hana peue jok, han troh. Nyan meunyo peugah meunan han troh lé jih, han troh doa keu manyét, han troh seudeukah keu manyét, tameudoa nyang brok inoe, bék tameudoa nyang göt. Tajak bak ulée kubu mak awaknyan, nyang peugah-peugah han jeuet nyan, taduek beugöt, tahôi jih-jih, tameudoa, "Ya Allah, neubi manyét lam kubu nyoe beugeutot keu lé Allah." Nyan pasti jak tham, hai. Bék nyan meudoa keu geuteurimong lé Allah, hai ka peugah ka han jeuet meudoa. Han jeuet meudoa nyang göt, meudoa nyang brok. Sama dengan meudoa teurimong ngon han teurimong, troh ngon han troh keu urusan tanyoe. Nyan mandum-mandum urusan Allah Subhanahu wa Taala. Maka troh jih. Maka nyan saboh hikmah hai mak meunyoe tatem meuseudeukah. Alèh hikmah nyang keudua, ureuëng kriet cit lom. Lé ureuëng kriet nyan malam geupeugöt ruti, uroe geujak meukat. Watèe geuteubiet bak rumoh geupeusan bak aneuk geuh, "Aneuk, na lôn ayah, meunyoe na ureuëng nyang mita seudeukah eunteuk bèk bi. Baik seudeukah nyan untuk masjid, baik seudeukah nyan untuk meunasah, baik seudeukah nyan untuk keupeuntingan-keupeuntingan agama, hareuem bi." Göt ayah. Beudôh ayah jak trok u luwa. Jak mé kuéh beungoh, tinggai aneuk geuh rumoh. Tiba-tiba hana trép padum jeuem keumudian beuseulang, troh ureuëng mita seudeukah. Watèe troh ureuëng mita seudeukah, kareuna ureuëng mita seudeukah cit ka geuteu'oh jak keudroe, cit ka geuteu'oh meusu keudroe, ka geuteu'oh beupakaian. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Bi seudeukah bacut." Geujaweueb lé ureuëng dalam rumoh, "Kon han lôn bi, hana sapeue na lé, péng ka abéh geucok lé ayah, kuéh ka abéh geumé lé ayah. Nyang na tinggai rumoh kuéh han item lagot." Jeuet, nyang bak surah tanyoe tateut bingkang atawa tateut adèe, nyang siblah ka angoh, siblah mantong göt, 'oh tapajoh le angoh ngon göt. Geujok lah seudeukah sikrek keu ureuëng tuha nyan. Geukheun lé ureuëng jok seudeukah, "Abu, nyoe seudeukah bak ulôn tuan lôn jok keu droen neupajoh beubagah-bagah. Pakon geuwoe ayah lôn teuk, meunyoe geuteupeue lôn jok seudeukah keu droeneuh, droen habéh umu lôn meuninggai." Göt, teungoh pajoh-pajoh ruti lé abu meutuwah ureuëng keumadè nyan, di ureuëng jak bunoe pih tameukon awai abéh ruti. Geuwoe ateueh, ban geuwoe ka geu-eu ureuëng keumadè bak rauh, geutanyong bak pintoe rumoh, "Peubuet keunoe?" "Hana, numpang lewat siat." "Ma nyang ya babah peue tapajoh?" "Hana teupeu pih." "Nyang jaroe di likot ka tasom nyan peue?" "Hana, lam jaroe aneuk jaroe lôn." Geupareksa kareuna ureuëng kriet, ban geupareksa geuteumeung lah ruti siblah ka lheueh geupajoh, siblah treuk tinggai lam angoh gohlom habéh geupajoh, geucok peulang lé ureuëng nyan geuböh. Geutamong dalam rumoh geutanyong geuhôi bak aneuk. Nyan nan aneuk geutaboh laju Putri. "Putri, na lôn ayah. Soe jok ruti keu ureuëng keumadè?" "Lôn ayah." "Ma hana ka deungoe kupeugah bunoe?" "Na, keupeue jih ka jok?" "Ayah, nyoe kupeugah bak droeneuh teukeudi droeneuh tuha singoh jeuet ureuëng keumadè lagée nyoe rupa neubayang neupet mata, troh bak rumoh gob jak lakée seudeukah han ibi kiban hi droeneuh." Jaweueb lé yah, "Hai, bék ka ceuramah beuh, nyoe kon buleuen mulod. Kayém kudeungoe ceuramah ilôn, bék le that peue ka peugah haba, lôn tanyong pakon ka jok." "Hai ayah, ruti han lagot dak takubah pih basi, han geupajoh han ibloe wai gob, han ibloe beulapan di kacok ka boh, kutanyong soe yue jok?" "Lôn." Nyoe jinoe beurani beurbuat, beurani beutanggung jawab. Geutamong u dalam, geucok peudeueng, geukoh jaroe aneuk geuh, teuab geukoh, putôh. Gara kuéh siribée, putôh jaroe aneuk nyang hana imeukat ibeureunon. Iden den den jaroe darah ka meukuba. Troh ureuëng laén geuneuk jak bantu geukheun lé gobnyan, "Hai, na peureulée lagée aneuk lôn?" "Ôt ngon kah na peureulée jak ju idong lakée idin." Maka oleh sebab itulah, cok jaroe lé hana meusoe, ipeupo u langét hana meuho. Keumudian lama-kelamaan, lé ayah nyoe sakét. Ho siuroe ho meutamah brat sakét, ho siuroe meutamah brat sakét, sampai meuninggai. Watée meuninggai ureuëng han ijak meusaboh, pakon kriet. Hina. Kareuna neupeugah lé Nabi, "Al-bakhilu la yadkhulul jannah." Ureuëng kriet han tamong syeuruga, walau shalla, walau zakka, walau hajja, walau sama. Ureuëng kriet han tamong syeuruga, walau seumayang, walau puasa, walau boh zakeuet, walau jak haji sithon sigoe, umrah sithon peuet goe. Meunyoe kriet, hana geuteurimong lé Allah Taala. Ka kheueh lheueh meuninggai ayah lé aneuk dara nyoe, jaroe hana lé, han jeuet peugöt ruti lé. Hingga jatoh miskin lah. Watée ka jatoh miskin, beudôh aneuk dara nyoe jak mita seudeukah. Lagée-lagée gob, uroe Sabtu jak u Beureunuen, uroe Senin jak u Lamlo, uroe Lasa jak u Tangse, uroe Rabu u Tiro. Jak mita sumbangan rata-rata, rata-rata, woe lé kubah lé péng, singoh jak lé lom kubah lé. Kareuna nyang jak mita sumbangan aneuk dara tari lom le ureuëng bi. Keumudian bak saboh beungoh, Kon uroe peukan geujak lam gampông. Troh lam gampông meurumpok lah saboh rumoh ureuëng inong janda deungon aneuëk geuh saboh aneuëk muda. Troh keunan geubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Troh lôn keunoe hana panyang lôn mukadimah, lôn tamong dalam acara pokok, judul jih mita sumbangan. Mita seudeukah. Keu soe seudeukah? Keu droe lôn tuan. Geukheun lé ureuëng inong nyan, "Hai aneuëk meutuwah, treb ka katamita seudeukah?" "Treb, mak." "Meunyoe meunan tamong dalam." Troh dalam geunaseuhat teuk lé mak nyan. "Hai aneuëk, walau apapun ceurita gata aneuëk dara, gata aneuëk inong, bék tajak mita seudeukah. Gata tari, kutakot-takot teuk salah jok seudeukah. Leubeh gét jinoe keureuja bak ulôn tuan, meunyoe sanggob takeureuja, takeureuja, han sanggob taduek-duek mantong. Peue nyang lôn pajoh-pajoh lé gata, peue nyang lôn peubuet han jeuet tabantu kalon." Ka kheueh geupatéh tinggailah lam rumoh nyan. Woe lah aneuëk muda nyang na lam rumoh nyan, ban geukalon aneuëk inong ka teudong i dalam rumoh, beudebar-debar jantong ureuëng muda nyan. Pakon? Hantom geukalon ureuëng inong. Kareuna ureuëng na iéleumé agama. Nyan di ureuëng inong nyan pipak teukeujot, pakon? Hantom geuduek-duek ngon ureuëng agam. Tiba-tiba geutamong u likot geutanyong bak mak, "Mak, soe ikeue?" Geujaweueb lé mak, "Nyan ureuëng mita seudeukah." "Jeuet keunalan?" "Jeuet." Beudôh aneuëk agam nyan teubiet bak ruang tamu duek. Duek jiôh-jiôh lom. Pakon duek jiôh-jiôh? Kareuna geuteupeue huköm duek-duek toe ngon ureuëng inong, leubeh-leubeh ureuëng inong rayeuk, ureuëng agam rayeuk nyan kontak. Pakon kontak? Kareuna positif ngon negatif. Meunyoe ureuëng agam duek-duek sapat, nyan dak geumeuduek-duek toe-toe that hana masalah, kareuna sabe-sabe positif. Tapi meunyoe ureuëng inong duek ngon ureuëng agam beuaneuk miet jeuet, aneuk miet ubé-bé aneuk miet péh reubana bunoe keunan. Nyang meuduek treuk ngon aneuk miet muda, nyan treb bak treb, gontak cit. Maka watée nyan duek jiôh-jiôh, itanyong lé nyang agam nyoe, "Dek, jeuet keunalan?" "Boleh, nggak apa-apa." Nyan, "Siapa nama?" "Nama saya Putriani, panggilan Dik Puput." "Oh, paih. Abang namanya?" "Abang namanya Sulaiman, kalau panggilan Bang Suloi." "Oh ya, Bang Suloi sudah kenalan dengan Adik Puput." Nyan inan pih itanyoe mak, bak akhé zameun nyoe cukôp meurajalela ka ureuëng singkat-singkat nan, óh lheueh nyan peugaweul-gaweul nan. Padahai nyan takalon bak agama hana göt. Lam kadang-kadang ladôm bak undangan, nan di gampông Putri Yani, peugöt bak undangan Dek Puput, nyan na ureuëng-ureuëng tuha tatuho jak pat Dek Puput di gampông tanyoe. Hana tuho jak. Óh lheueh meunan cit aneuëk teuh watée inoe tanyoe göt lheueh nan. Nur Islamiah. Ijak u Banda, ijak u laén, ka balek nan Nora. Nyan troh mak geutanyoe göt u dayah, toe bak teumpat kuliah, geujak tanyong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe nyoe UIN Ar-Raniry?" "Nyoe." "Nyoe nyoe Unsyiah?" "Nyoe." "Na katuri si dara lôn?" "Dari pane droen?" "Dari Geumpang Miyueb." "Sinong lôn inoe jak kuliah ipeugah bak UIN Ar-Raniry." "Nyoe nyoe?" "Nyoe." "Na katuri man sinong lôn?" "Soe nan, Mak?" Itanyong. "Nur Islamiah." Jaweueb lé ngon-ngon, "Mak, meunyoe Nur Islamiah ban saboh kampus nyoe hana. Nyang na kamoe deungoe-deungoe dari Geulumpang Miyueb Nora." Preh lé mak hana. Geubeudôh geuwoe mak. Iwoe aneuëk nyang jak kuliah nyan ataupun nyang bak teumpat-teumpat nyang laén ikheun bak mak, "Mak, pakon hana neujak saweue lôn neupeugah uroe nyan tanggai 5 neujak? Nyoe ka tanggai 25 pakon hana troh lôn kupreh sapeue hana lé." "Hai aneuëk meutuwah, tanggai 5 paih mak jak. Lôn duek ikeue inan bak kantin, lôn preh sijeuem. Lôn tanyong Nur Islamiah dari Geumpang Miyueb na, hana ipeugah, ban saboh UIN nyoe hana, nyang na i Nora nyoe kah." "Alah hai mak, nyang keuh lôn ngai kheun-kheun Nora. Nyang keuh singoh ka balek lom bék lagée nan ma geuboh. Nyang ka eu, ilôn inoe hat trek kupreh, idong tan kuturi. Nyang na turi non Islamiyah, meunyo neujak tanyong non Islamiyah ban saboh kampus nyan hana ituri lôn. Meunyo non rah bak aneuk manok hana ituri. Soe salah? Oh lagée nyan gara-gara tapeugaul nama. Maka bék that action tanyoe, ka jeuet lagée na mantong. Nyan, nyang ladôm nan cukup gét Zakaria, lagée nan Nabi, panggilan Bang Jack. Itulah permasalahannya yang menimbulkan bak geutanyoe efek-efek nyang lagée nyan rupa nyang taanggap enteng akan menjadi bahaya yang sangat besar. Kama. Nyan lheueh keunal-keunalan antara aneuk muda ngon aneuk dara bunoe. Nyoe ka lewat 15, yuk teuh. Kemudian mak meunikah, lheueh keunalan ngon bék teujadi hal nyang tidak diinginkan, meunikah treuk, meukawen. Lheueh meunikah, eunteuk malam geupeunan bulan madu. Sigohlom éh, sigohlom seumayang pajoh bu meugreb atau pajoh bu malam. Watée pajoh bu malam kareuna ban-ban meukawen, cit ka lagée nyan teuidang dumpeue. Bu teuidang, kot teuidang, kuah teuidang, ngon sampôh jaroe teuidang. Dumpeue teuidang kareuna ban kawen. Man meunyoe kana aneuk mak lhée boh sapo atau nam boh sapo, nyan meuidang nyan ka kureueng. Nyang barokon ija sapu tangan ateueh meja nyoe bak bintéh geulat. Keu lé yah hai lé pajoh bu nyan bu hana modern idang lé tanyoe mak nyang ka tuha, pakon han ék tapeureumeun that nyan. Bu kheun bak abu, hai abu, ka lheueh bu gohlom keudeh bak kosmos laju. Iya, ideh bak Miyako aju. Sampôh jaroe, ipat kulat. Nyeroh ban-ban lé geutanyoe sang-sang hana meutateuoh peugét pintoe barô teuh. Ingieng lé gob beungéh teuh. Siap jak beurunoe ingieng linto tanyoe. Ai. Na ka tanom saham ka ngieng-ngieng ateueh lakoe lôn. Hai hana, peucit ka ngieng-ngieng. Alah meutangieng pih hanjeuet, hanjeuet. Meunyoe ka tuha dak kacok jeuet hana masalah. Itulah permasalahan mak. Ka keuh teungoh pajoh bu bandum baca doa-doa, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Pajoh bu, watée pajoh bu lé linto barô ngon jaroe uneuen. Lé mak tuan ngon jaroe uneuen, lé dara barô ngon jaroe wie. Pakon geupajoh bu ngon jaroe wie? Kareuna hana jaroe uneuen. Meunyoe ngon jaroe uneuen geupajoh bu hana lé jaweuet jaroe nyoe, tinggai bulat lagée ulée amiek nyoe kiban tacok bu. Tatôb lhée aneuk paleng meukumat. Tapi nyan rahasia bagi ureuëng inong nyan hana geubuka. Bék bucoe bak lakoe geueunteuk teukeudi bucoe bak lakoe kadang hai tueng geulée hana jaroe. Maka geupajoh lah ngon jaroe wie. Sigoe ikalon lé lakoe, dua goe ikalon lé lakoe, kali nyang keulhée ditegur sapa oleh sang suami, "Dek, kenapa makan dengan tangan kiri?" Jaweueb lé ureuëng inong hana teupeue bi alasan laén, "Sudah kebiasaan, Bang. Lôn barokon sabe ngon wie lôn pajoh bu, dari ubit lôn phon ngon wie lôn pajoh bu, sampai dara lôn phon ngon wie lôn pajoh bu, sampai ka lheueh lôn kawen ngon droen ngon wie lôn pajoh bu." Lôn kon nyang kutanyong, pakon ka pajoh ngon wie? Nyang ka biasa. Nyoe kupeugah bak gata, meutuléh dalam kitab Taisir Akhlak, gata na tabeuet lôn na kubeuet. Siapa yang makan dengan tangan kiri dan minum dengan tangan kiri, itu seperti syaitan. Karena iblis dan syaitan tidak pernah minum dengan tangan kiri dan tidak pernah makan dengan tangan kanan, tidak pernah minum dengan tangan kanan, sabe-sabe lé iblih dipajoh bu ngon wie, dijieb ié ngon wie, dumpeue-dumpeue ngon wie. Nyan adik-adik nyang agam-agam, nyang singoh neueu meunyoe na ngon-ngon nyang jieb ié ngon wie, nyang pajoh kueh ngon wie, nyang pajoh mi ngon wie neukheun. Hei, pajan phon jeuet keu syaitan. Bék pajoh bu, bék pajoh makanan ngon wie, ngon uneuen. Peue ngon uneuen? Ngon wie. Ngon uneuen jieb ié, ngon uneuen pajoh bu, ngon uneuen pajoh kueh, ngon uneuen pajoh sigala makanan. Karena nyang pajoh ngon wie, nyang jieb ié ngon wie, nyoe buet syaitan, meutuléh dalam kitab Taisir Akhlak, bab adab makan dan minum, nomor lôn tuan han ék lôn ingat ka tuwoe. Ka kheueh kali nyang keulhèe ikheun lé suami, "Dek, nyoe meunyoe kapajoh lom bu ngon jaroe wie, uroe nyoe lôn cre, malam nyoe lôn taleuek gata lhèe." Man gohlom meugeuéh pih ka ilakèe taleuek kiban nyoe peurasaan ureueng inong dan kiban hati ureueng inong. Hingga geugeusuk dada, geumeudoa seucara sirriyah, ngat bèk deuh inoe lé lakoe, peue geukheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ya Allah meunyoe jeuet ruti nyang lôn seudeukah nyoe keu pahala lôn, neuteurimong lé Droeneuh ya Allah, walau nyan ruti angoh lôn jok, ikhlaih lôn jok, hana laén watèe nyan ya Allah, maka lôn jok nyan keu seudeukah deungon ikhlaih até lôn. Neupuwoe ya Allah jaroe lôn bak sot. Bila jaroe lôn uroe nyoe hana puwoe lé ya Allah, maka lôn akan dicre lé lakoe lôn. Lôn gohlom lôn teumé éh, gohlom lôn teumé beugaul deungon sang suami lôn, tapi suami lôn rela malam nyoe geucre lôn ya Allah." Maka deungon air mata peunoh deungon keuikhlasan dan deungon teunang geumeudoa geuteurimong lé Allah. Kheun lé Allah bak malaikat Jibril, "Jibril, jaroe ureueng tacok ho tamé kah, ipat lam syeuruga, cok jok pulang." Jak malaikat Jibril lam syeuruga geucok jaroe geupuwoe bak sot, geupeulop lam ija jilbab geusambong. Watèe geusambong lé malaikat Jibril hana cit teucop meusipat. Kon lagèe buet dokto geutanyoe, dokto spesialis. Kadang nam tampai-tampai na beuneung-beuneung cula-cula dum lheueh puléh muri caleuen. Tapi kalau malaikat Jibril nyang geusambong nyoe hana beukas. Hingga lé ureueng inong nyan sira malèe-malèe, nyoe-nyoe kon sira teumakot, sira gundah, geusuet jaroe bacut-bacut untuk geubuktikan apakah na jaroe nyan peue hana. Deungon takdir Allah, ban geusuet jaroe ka na, geukheun bak sang suami, "Cut bang, peue na jadeh taleuek?" Nyan jaroe uneun, kira ilôn hana jaroe neuh. Ka beuhe ureueng inong bakon ka na jaroe, dan meunoe kon ka deungi-ngi, deungi-ngi. Beuhe geusuet jaroe. Geukhém suami, "Oh, lôn kira hana jaroe uneun. Nyan keuh. Maka lôn cit ngon wie, nyan nyang ka na jaroe uneun dak ngon wie, ngon abah jeuet ka pajoh hana payah jaroe lé." Itulah permasalahannya, kelebihan sedekah jariah atau bukan sedekah jariah. Meunyoe ikhlaih tajok, ketika geutanyoe mudarat tameudoa bak Allah, pasti Allah akan mengabulkannya. Pasti Allah geuteurimong. Di donya kan neubalah lé Allah, apalagi singoh di nanggroe akhirat. Nyang keudua, beukal untuk tapo nyang kubu nyang kekal seulama-lamanya, yaitu bantu geutanyoe, yaitu waladun salihin yad'ulah, aneuk nyang saleh yaitu meudoa keu geutanyoe. Lagée tapeugah bunoe kon ka u likot kiban cara tanyoe jeuet keu aneuk nyang saleh, hana cara laén, bi iéleumé, iéleumé donya, iéleumé akhirat, peundidikan sikula, peundidikan agama. Beusaban bék le siho-ho, leubeh gét meunyoe le agama, tapi meunyoe le keu umum dit keu agama nyoe han beurhasil. Supaya ngon nyan, ngon jeuet keu aneuk nyang saleh. Nyang keulhée, ilmin yuntafa'u bih, iéleumé nyang jicok manfaat lé gob. Toh iéleumé nyang jicok manfaat, nyang na muwoe manfaat u akhirat. Nyan manfaat nyang iwoe u akhirat nyan, iéleumé-iéleumé nyan mandum na manfaat, maka iéleumé nyan singoh akan ibantu geutanyoe. Sidroe ibu guru atau bapak guru geupeurunoe aneuk miet cara membaca A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, hingga akhirnya. Ka jeuet aneuk miet nyan, bahkan singoh jeuet keu guru aneuk miet nyan, ipeurunoe aneuk miet laén, ibu bunoe teungoh geuéh lam kubu. A, B, C, D, E. Itamong lam kuburan, kheun lé malaikat, "Kai peurunoe adakah peurunoe jameun." Manfaatnya kembali kepada geutanyoe. Meunan cit lé sidroe teungku geupeurunoe keu aneuk miet. Bermula rukon seumbahyang itu 13 peukara. Nyang phon taniet, keudua beurdiri, keulhée teukeubi, keupeuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidai, tujoh sujud, lapan duek antara dua sujud, 9 duek tahiyat akhé, 10 baca tahiyat akhé, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib, peuamanah teurtib, nyang awai nyan peuawai, nyang akhé peuakhé. Tanyoe teungoh taéh lam kuburan, aneuk nyang tapeubuet lé geutanyoe nyan ka jeuet keu teungku ka ipeubuet gob. Bermula rukun seumayang. Itu 18 peukara. Kai tamah jih lom 5 boh treuk. Troh pahala lam kubu geutanyoe. Maka ajarilah kepada orang lain ilmu-ilmu yang bermanfaat. Bék tapeurunoe ileumé-ileumé nyang jahat. Bék tapeurunoe ileumé-ileumé nyang hana bermanfaat. Maka ibu sekalian, yang terakhir, yang terakhir, bak uroe nyang sangat mulia nyoe, peusan ulôn tuan keupada banmandum hadirin dan hadirat, bapak kepala, ibu sekalian, bapak sekalian, dan siswa-siswi nyang ka hadir bak uroe nyang sangat mulia nyoe, yang terakhir peusan ulôn tuan, tubu ilallahi taubatan nasuha. Taubat kepada Allah akan sebagai taubat yang ikhlas, taubat yang bersih daripada segala kesilapan, kejanggalan, kesalahan. Karena donya, menurut takalon, menurut tabaca dalam tafsir, tabaca dalam kitab-kitab yang lain, tanda kiamat ka abéh troh. Takalon gerhana mata uroe dari jameun kon hantom takalon, barosa ka na. Kemudian laôt bermacam-macam hantom ta-eu eungkôt ék u darat. Nyan barosa neukalon di laweueng dok na eungkôt biléh ék u darat. Lam déh kaya laôt iplueng nyoe u darat karat. Malém keujadian-keujadian nyang aneh, eungkôt pawoh ék u darat diklik ubé raya, inom lé iklik lom, inom hana iceungok-ceungok lé. Kemudian kejadian-kejadian gempa di mana-mana, kebakaran di mana-mana, banjir di mana-mana, bertanda kiamat cukup brat ka towa. Tanda nyang 10 ka abéh bandum. Nyoe tinggai tapreh-preh, pajan geuyok-yok, pajan geuyok-yok lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan nyang kuat jeuet keu dali kiamat ka towa that neupeugah lé Nabi dalam Al-Qur'an, neupeugah lé Nabi dalam hadis, neupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an bahwa tanda nyang paleng towa meuninggai ulama. Nyan 2019, 10 droe ulama geuwoe bak Allah. Sampoe 'at barosa na dua droe treuk nyang woe bak Allah. Ulama geutanyoe Pidie sidroe, yaitu Abu Najib Abdullah Mali Lamloe, ka geuwoe bak Allah. Nyan ureuëng ulama di Keucamatan Lamloe. Hana lé ka geuwoe bak Allah. Meunyoe ka meuninggai ureuëng nyan soe gantoe, payah bak gantoe, hana soe gantoe. Igantoe lé ureuëng gantoe han saban ngon ureuëng nyang tagantoe. Nyan saboh tanda paleng rayeuk ulama ka abéh geucok pulang. Tinggai nyang tuha padum droe treuk di Aceh hana lé. Nyan meunan abéh, meusigoe tanyoe likot. Kareuna Allah Taala óh geuneuk lhoh donya, óh geuneuk peukiamat, nyan geupinah nyang gét-gét ilée. Ulama-ulama, ureuëng-ureuëng saleh, ureuëng-ureuëng abét, ureuëng-ureuëng malém pinah mandum. Tinggailah tanyoe nyang meupeunyakét sigoe deungkot mandum. Lagée cuntoh mak, ureuëng lhoh rumoh. Neukalon ureuëng lhoh rumoh. Phon geupeutreun golkas. Ya hôi ureuëng gampông, eh. Peue? Peutreun golkas lôn, ah. Geupeue? Meulhoh rumoh singoh. Ma geupeue neupeutreun golkas? Golkas meuhai, 12 juta saboh. Taksi gée golkas droe geupeue juta. Peutreun TV, peutreun leumari, peutreun bufet, peutreun nyang gét-gét, peutreun. Tinggai nyang brok-brok lam rumoh, kaca-kaca bukah, nyan meusigoe ngon rumoh neupeutreun. Itu petanda yang terakhir, maka kembalilah kepada Allah, bertobatlah kepada Allah daripada kesalahan, baik kesalahan dengan manusia atau lebih-lebih kesalahan dengan Allah. Mandum geutanyoe mak na salah, mandum geutanyoe na desya, hana nyang sempurna udeb dalam donya nyoe. Tiap-tiap manusia ada kesalahan, tiap-tiap manusia ada kekurangan, tiap-tiap manusia ada kelebihan. Bak sidroe-droe ureuëng na kelebihan, na kekurangan. Bak ureuëng nyang laén na kelebihan, na kekurangan. Nyang na bak geutanyoe hana imiliki lé ureuëng laén, nyang na bak ureuëng laén hana tamiliki lé geutanyoe. Maka saling kita membutuhkan antara satu sama lain. Maka kompaklah, bersatulah, maka akan berhasil. Contoh lagée nyoe, tanyoe lam rumoh sikula, bu guru, kepala guru, bapak-bapak guru, siswi dan siswa wajib bersatu. Kita pertahankan SD ini dengan SD-SD yang tempat lain. Di ureuëng nyan geupertahankan, maka dengan persatuan nyang lagée rupa, tanyoe akan jaya. tanyoe akan makmu, tanyoe akan berhasil peue nyang tacita-citakan lé tanyoe. Maka kembali kepada Allah, lagée lôn tuan peugah bunoe, taubat, beubeutôi-beutôi taubat. Makna taubat nasuha adalah taubat nyang beutôi-beutôi. Beurokon lé geutanyoe hana ibadat, hana seumayang. Nyoe lheueh tawoe inoe Maulid uroe nyoe beuna seumayang. Aneuk-aneuk miet beurokon bateue tungang kreueh ulée. Nyoe inoe óh woe bék lé kreueh ulée beuleumik. Beugok akai. Nyang ibu-ibu beurokon kadang-kadang na piléh kasih antara satu sama lain. Ya, aneuk miet nyang carông-carông dimanjakan, nyang bodoh-bodoh nyan dibelakangkan. Nyoe jinoe bék lé, beusaban, bangai carông aneuk murit geutanyoe. Óh carông ikheun keu geutanyoe, óh bangai ikheun keu geutanyoe. Hai nyang pane aneuk miet lé carông that, aneuk miet SD geumpa minyeuk. Bangai tulo, hai nyang bangai nyan pane aneuk miet SD geumpa minyeuk. Tajak kheun SD dang se. Bangai carông aneuk geutanyoe. Lam rumoh tangga aneuk geutanyoe carông, yah ngon mak ipujoe. Aneuk geutanyoe brok, yah ngon mak dihina. Makanya berubahlah. Meunan cit tanyoe beurokon-beurokon le nyang hamé ta-eu ureuëng, nyoe beumé takalon. Beurokon tanyoe beu-o meuseulaweuet, beuna meuseulaweuet. Beurokon tanyoe beu-o khanduri Maulid, beunyakin ukeue meunyoe na ureuëng pakat khanduri Maulid takhauri lom. Deungon syarat takhauri Maulid nyoe adalah beu-ikhlaih lillahi ta'ala. Bék hana ikhlaih. Nyang ladôm khauri Maulid manok sakét. Surée gatai. Puwoe, tagun, bi keu aneuk miet. Leubeh-leubeh meunyoe rumoh sikula tamé surée gatai uroe nyoe. Nyang aneuk miet iwoe mandum kumoe ibi. Sayang nyang meudike-meudike lom meunoe, han jeuet meudike lé bak laén. Maka oleh sebab itulah, peue nyang tapeubuet mandum adalah beu-ikhlaih. Nyang ikhlaih tapeubuet, geuridha lé Allah. Apabila Allah meridai perbuatan geutanyoe, maka geutanyoe akan geubri teumpat dalam syurga. Dan apabila Allah tidak meridai apa yang kita kerjakan di dalam dunia ini, Allah akan benci kepada geutanyoe. Apabila geutanyoe ureuëng geubenci lé Allah, maka teumpat dua. Yang pertama syurga, yang kedua neraka. Inoe le teumpat, hai bi duek inoe taduek ho laén, hai bi duek ho laén taduek ho laén. Tapi di akhirat tok dua, syurga, nuraka. Meunyoe kon lam syurga, lam nuraka, meunyoe kon lam nuraka, lam syurga. Kon di antara syurga dan neraka. Maka lôn ulang sigoe treuk, marilah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan momentum acara memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun hana habéh geutanyoe ceritakan sekilas bacut sapat, mudah-mudahan beujeuet keu manfaat bagi geutanyoe bersama.